Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı. Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, Qalbimde er an sen içün yaşayım, Tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Bugün cuma künü, saatlerimiz sekiz köstere ve siznen birlikte Tek arzum Vatan programması ve biz, Zenife ve Ayder alıp barıcılar siznen birliktemiz. Elbette, selâm aleyküm, aqşam şerifiñiz hayırlı mubarek olsun deymiz, sayğılı seyircilerimiz. Ve bugün kün devamında aslında bizim Millet telekanalınıñ studiyasında alıp barıcılarımız eki yarım saat devamında aslında Halqara til, Tuvğan til kününi qayd eterek, canlı şekilde marafonnı alıp bardı, keçirdi ve bu yerde aslında bir çoq musafirlerimiz bulunğan edi. Biz de o hayırlavlarğa qoşularaq bütün milletimizni Tuvğan tilnen hayırlaymız, Tuvğan til kününen hayırlaymız ve qayd etmege ister edik ki, aslında kerçekten de tek yigirmi fevralniñ yigirmi birine degil bu kün qayd etilmesin ve ana, elbette, ana til kününi er kün qayd eteyik ve er saba turğanda ana tilimizde laqırdı etip evlerimizde bu tilimizniñ qıymetini bileyik ve yaşatayıq tilimizni. İşte, sayğılı seyircilerimiz, qoşmağa ister edik, aslında biz er afta alıp barıcılar, Tek arzum Vatan programmasınıñ alıp barıcıları sizler içün böyle meraqlı yayınlarnı azırlamağa tırışa ve Biz er cuma böyle tüşünemiz Aydernen, nasıl, ebet, kimni davet eteyik studiyamızğa diye ve nasıl ciddiy bir mevzunı açıqlayıq, yani bir yarım saat devamımız, saatımız boşuna keçmesin diye, faydalı olsun bu vaqıtımız diye. İşte, bugün de biz güzel bir mevzunı Amma açıqlayacamız. vatandaşlarımızğa da teşekkürlerimizni bildirmek isteymiz, çünki böyle bir bağ qurulmağa başladı ve vatandaşlarımız öz tekliflerini de bizge yollamağa Başladılar. Ve kimni körmege isteyler, tanış-bilişlerini, adlarını bizge yollaylar ve inşallah biz olarnı da episini davet etmege tırışırmız. Ebet, davet etecekmiz, sayğılı seyircilerimiz, amma eñ evelâ biz, elbette ki, bizim studiyamızğa böyle mesüliyetli işni, milletiñ ögünde böyle ciddiy işni alıp barğan erbaplarımıznı davet etemiz. Ve bugün de studiyamızda ciddiy bir mevzu açıqlanacaq. Şimdi ise keliñiz, bu musafirimizni tanıştırmaqtan evel, mevzumıznı tanıştırmaqtan evel, keliñiz, güzel bir levhanı seyir eteyik ve sizge tanıttırayıq. Buyurıñız. Müzey, elbette, bu tek iş degil, bu ayatnen bağlı bir, böyle bir müessise olıp olıp çıqtı. Ve müzeynen bağlı ayatımnı, elbette, pek meraqlı dep sayam, pek qıymetli, çünki bayağı tecribe aldım, ayat tecribesi olaraq da maña pek yardım etti çoq işlerde. Ve, elbette, biz içün, menim içün şahsiy müzey bu bizim mirasımız, bizim hazinemiz. Safiye hanum Eminova Qırımtatar medeniy asabalıq müzeyinde yigirmi yıldan berli çalışmaqta ve müzeyniñ peyda oluvına temelini qoydı. Eki biñinci seneden başlap, eki yıl devamında müdir muavini vazifesinde çalıştı. 2002 seneden başlap bu künge qadar müdir vazifesini alıp bara. Bu nazik, mulâyim qadın öz ayatını medeniyetke, müzeyniñ abadanlaştıruvına, bizim asabalığımızğa bağışladı desek, yañlış olmaz. Müzey degende, aslı da böyle zemaneviy müzey degende ve qırımtatar müzeyi degende, bu tek böyle duvarda asılıp turğan eksponat ya da vitrinada turğan predmet degil. Bu pek çoq meraqlı tedbirler, çünki bizim halqımıznıñ tarihında em belli insanlarımız bar, tarihiy vaqialarımız olıp keçti, pek meraqlı. Ve bizim halqımız böyle umumiy dünya vaqialarda, tarihiy vaqialarda iştirak etkeni aqqında, olarnı añlatmağa tırışamız. Qayd etmeli ki, Safiye hanum reberliginde ilmiy tedqiq, fond toplanma ve maarif bölükleri boyunca iş tertipke ketirildi ve neticede bugün Qırımtatar müzeyini 20 biñden ziyade eksponat yaraştıra. Aytqanım kibi, er bir eksponat, er bir resim olsun ya da dekorativ-ameliy sanattan eserler olsun, toqumacılıq, quyumcılıq, er bir taraftan, olarnıñ, aytqanım kibi, er bir ayrı bir tarihı, ayrı bir qıymeti bar. Er bir eksponatnı, olarnı bir yerge toplağanda böyle bir güzel resim açıla, güzel bir tarih açıla. Ve ve bu çoqusı, eksponatlarnıñ çoqusı, meselâ, halqımız ile beraberlikte onıñ taqdirini yaşadı. Sürgünlikke ketti, qaytıp keldi ve qaytıp kelgen soñ da bu insanlar öyle bir küç, quvet taptı ki, bu şeylerni müzeyge bereyik, halqımızğa tanıtsınlar ve daa teren ögrensinler dep, ve bu bizim medeniyetimiz yaşasın, devam etsin diye. Qayd etmeli ki, 20 yıldan berli Qırımtatar müzeyi eski kiçik binada yerleşe. Amma bu zor şaraitlerge ve vaziyetke baqmadan, müzeyde er daim yañı sergi ve ekspozitsiyalar keçirile. Müzey hadimleriniñ hatıravlarına köre, Safiye hanımnıñ qoltutuvı ve çalışmaları ile eski binanıñ inşaatı yapıldı ve sıfatı bir tertipke ketirildi. A ya pomnю, kogda, gde mı ni nahodilись. V načale filiale это художественный институт, потом на Одесской, вот Гегелевском нас было, это, как говорится, в одной комнате. Потом, когда пришли сюда, вот здесь вот вы понимаете, вот такими дощечками мы привязывали, делали ремонт. А вот сегодня любо-дорого все посмотреть. И надеяться, что все еще идет вперед. И вот могу констатировать, не могу сказать, важная роль в этом принадлежит именно Софии. Meraqlısı şunda ki, Qırımtatar müzeyi dünyanıñ yekâne qırımtatar müzeyi sayılmaqta. Qayd etmeli ki, müzeyde yerleşken eksponatları tek Qırımda degil de, bütün dünyağa belli olğan meşur eşyalarıdır ve olarnıñ er birisi pek qıymetli ve tarihiy mirasnı saqlamaqta. Bizim sanatımız daa yüksek derecelerge yetecek, çünki o bugünde endi belli. Bizim zemaneviy da ressamlarımız, ustalarımız büyük sergilerde iştirak eteler ve çoq, elbette, ğalebeler de qazanalar. Bu tarafını da daa biz de tanıtmağa ve olarğa yardım etmege, qol tutmağa ümüt etemiz. Safiye hanım öz misalinden ve ayat printsiplerinden qırımtatar qadınları ne qadar küçlü ve maqsatkâr olğanını tasdıqlay. Daima oquğan ve yañı bilgilerni almağa tırışqan Safiye hanum Eminova 2009 senesi Ukraina Prezidenti ögünde Devlet reberligi boyunca Milliy akademiyasını bitire ve daima bilgi ve professional derecesini kötermek maqsadınen er sene kurslarnı keçe. 2019 senesi ise Safiye hanum Qırım Cumhuriyetinde Nam qazanğan medeniyet erbabı olaraq tayinlendi. Bugün de bugün bu nazik qadın em Qırımtatar medeniy asabalıq müzeyiniñ müdiri, em de cumhuriyet yolbaşçısı yanındaki Qırımtatar halqınıñ şura azası ola ve bu yönelişte bir çoq çalışmalarnı alıp barmaqta. Misal olaraq, Qırımtatar müzey tarihiy miras müzeyi Türkiye ve Rusiye işbirligi neticesinde teşkil etilgen Qırımtatar forumında iştirak etip, Milletimizge ait olğan qıymetli eksponatlarnı sergide köstere ve böyleliknen Türkiyede yaşağan qırımtatarları diasporasından bağ qura. Qırımtatarları diasporasından bağ qura. İşte, sayğılı seyircilerimiz, añlağanıñızğa köre, bugün bizim musafirimiz Qırımtatar medeniy ve tarihiy müzeyiniñ müdiri Safiye hanım Eminova. Hoş keldiñiz, Hoş Safiye keldiñiz hanım. studiyamızğa. Aleyküm, sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, Safiye hanım. İşte, levhadan kördik, yani böyle mesüliyetli işni alıp barmaqtasıñız ve 18 yılnıñ devamında, yani 20 yıl desek endi yañlış olmaz, çünki eki yıl, bilgenimiz kibi, siz müdir muavini işini alıp barğan ediñiz ve, işte, qadın olaraq, bir nazik qadın olaraq, nasıl böyle mesüliyetli işni siz boynuñıza aldıñız ve bu yöñelişte işni yapıp kelesiñiz? Meraqlı sual, elbette. Aslı da, böyle bir tarihçı olaraq zenaatnı seçkende, birinci merağım bu bizim qırımtatar halqımıznı tarihı nasıl edi, aslı da neler olıp keçti, neden böyle bir allarğa oğradı, onlarnı böyle bir Pek ciddiy ögrenmege avesligim bar edi. Ve, ebette, universitette oquğanda ve soñra müzeyge keçken edim çalışmağa, bu mevzular, yañı-yañı mevzular, yañı-yañı tarih saifeler açılğanda, bilmeyim, bir küç beredir belki. Çünki bizim o qadar meşur insanlarımız bar edi, o qadar meraqlı ve zengin tarihımız bar edi. Demek, bu ep şeyler bizge küç, quvet bermek kerekler ve olardan, keçken tarihımızdan ders alaraq, devam etmek kerekmiz ve inkişaf etmek kerekmiz. Böyle bir pek ümüt bar edi. Kerçekten de böyle doğru yollar tapmaq da ve medeniyetimizni, tarihını, tarihımıznı güzel açıqlap da, er bir, ep dünyağa doğru sözlerni, kerçeklerni añlatmaq. İşte. Amma tarihçı, tarihçı olmağa istegiñiz ve oquşqa kirgende Kim olaraq çalışmaqnı ister ediñiz? Bu müzeyniñ yolbaşçısı, müdiri olaraq çalışmağa aslında öyle bir tüşünceler bar edimi ya da aslında başqa bir yönelişte çalışmağa ister ediñizmi? Tarih fakultetinde oquğanda men çoqusı, aslında böyle bir taraftan baqqanda, ilimnen daa çoq oğraşmağa istegen edim, öyle bir istek bar edi. Meselâ, arheologik qazılarında etmege pek meraq ete edim, iştirak etmege meraq ete edim. Ve aslı da böyle umumiy alğanda, meselâ, diplom işini yazğanda, pek meraqlı-meraqlı dokumentler, vesiqalarnen çalışqanda, yañı bir dünya açılğanı kibi ola edi. Amma öyle olıp keç, oldı ki, müzeyge işke kirdim, Ülkenşınas müzeyi, etnografiya bölügi olaraq. 93 senesi ve anda, elbette, böyle bir müzey işini daa ögrenmek kerek oldı. Ve kete-kete, elbette, ona da meraq ettim ve begendim. Çünki eñ esası bu, sen ögrenesiñ, sen bir şeyler tapasıñ, sen insanlarnen qonuşasıñ, bunların epsini, tarihını, efsanesini er bir taraftan bilesiñ ve soñ bunı sergige qoyğanda, Ayrı böyle bir eksponat özüñ, demek, maqsadını ve özüñ issesini qoşa ve kerçekten de böyle bir yañı bir yañı resim, yañı tarih peyda ola, demek mümkün. Ve, elbette, bu pek meraqlı, çünki bizim de halqımız kelgende, baqqanda, bu şeylerden meraq etkende, daa yañı-yañı-yañı şeyler, yañı saifeler açıla edi. Ve, elbette, buna pek quvana edik, çünki çoqusı bizge qol tuta edi ve kerçekten de yardım ete edi bu işte bizim halqımızda. Safiye hanım, amma bilgenimiz kibi, o yılları, yani sekseninci, doqsanıncı seneleri qırım tatarlarına tarih fakultetinde kirip oqumağa aslında pek zor edi, kerçekten de, çünki Yani, siz aytqanıñız kibi, milletimizniñ tarihını terenden ögrenmege istegiñiz bar edi. Ne içün bu, yani bazı facialı vaqialar başımıza keldi diye. İşte, yani eñ başından bu zorluqlarnı kördiñizmi, qarşılaştıñızmı bulardan? Tarih fakultetine kirgende men Samarqand universitetine kirgen edim ve eki yıldan soñ anam-babam Qırımğa köçip kelgen soñ men de bu Simferopol devlet universiteti edi. Mında devam ettiñiz. İmeni Frunze, böyle bir keçmege şey oldım. Ve. Öyle aytmaq mümkün ki, cenkten soñ aslı da bu tarih fakultetinde, Simferopol universitetinde biz birinci qırımtatarlar edik, men ve menim arqadaşım Aliye hanım Halilova. Ve kerçekten de böyle bizge, nasıl aytayım, çetten baqar ediler ve bir şeyler bekler ediler ğaliba, nasıl eken bu insanlar diye. Amma soñ ket-kete, elbette, böyle bir studentlernen de, arqadaşlarnen de böyle dostlaştıq ve ocalar da bizge alıştı. Amma mutlaqa bizni kösterer ediler, çünki bu endi 89 sene edi ve siyaset o zaman deñişken edi ve aslı da böyle bir nümüne olaraq, baqıñız, bizde qırımtatarlar oquy diye, bizni böyle bir sergi kibi köstermege de öyle Öyle de şey bar edi. Añlaşıldı. Siz arheologiyanen oğraşmağa isteydim deysiñiz. Oğraştıñızmı aslında arheologiya oğraşqan olsañız bu araştırmalarda siziñ içün eñ qıymetli bir eşya tapılğan edimi, yoqmı? Ebet. Amma menim arheologik qazılarım Özbekistanda keçti. Anda böyle Surhandarya tarafında pek qıymetli böyle bir abide bar edi ve anda aslında böyle mezarlıq. Üçünci biñ yılnıñ, işte, biñ yıl evel yapılğan, qalğan, o zamandan, o devirden qalğan ve er bir talebege böyle bir ayrı-ayrı şey bereler, böyle qısım ayırıp bereler ve sen anda Qazıntılarnı yapasıñ. Esalet yapasıñ, ele böyle bir aletler bereler kerekli kibi. Ve menim, ebet, birinci pek güzel, meraqlı şeyler tapılğan anda, böyle bir güzgü, boyuncaqlar, meselâ, ve Tamam, başqa. Yaş qadınğa kelişken şeyler. Ebet, amma Ebette, olar endi, añlaysıñız, başqa bir alda, amma nasıl olsa da, o pek meraqlı edi, çünki böyle qazasıñ, sen tapasıñ ve añlaysıñ, nasıl insanlar o devirde yaşar ediler ve özüne diqqat ayıra ediler, özüni sever ediler, demek, ve bezetmege de begener ediler. Demek, qadınlar er zaman qadın, demek mümkün. Bu Özbekistanda olğan vaqia, işte, Amma Qırımda qayerde öyle qazıntılar yapmaq ister ediñiz? Qırımda öyle qazıntılar yapmağa öyle imkân olmadı, amma olğan yerlerde ebet meraq eter edik, nasıl olıp keçe edi dep. Ve bunda çoqusı endi orta asırlar devirine böyle bir araştırmalar yapqan edim ve diplom işim Qırım Hanlığı soñu yılları onen bağlı edi. Ve, elbette, o zamanda bayağı meraqlı vesiqalar tapqanda, ögrengende pek meraq ete edim. Amma bir problem bar edi, arap şiysini bilmey edik. Urufatını. Urufatını bilmey edik o zaman. Ve, elbette, bu taraftan biraz qıyın edi. Amma nasıl olsa da, o zamanda, o vaqıtte Böyle bir diploma iş qorçalamaq, o da bayağı meraqlı edi ve qolay degil edi demek mümkün. İnşallah, güzel keçti, Allağa şükür, er şey begendiler ve soñ böyle bir devam etmege imkânlar qıdırdıq. Maşallah. Demek, Safiye hanım, siz öz arzu niyetleriñizge iriştiñiz desek, doğru olurmı? Mana bugündek bugün. Klassiklerimiz aytqanı kibi, ebet, ne qadar çoq bilem, o qadar añlayım ki, az bilem daa. Ondan, ebet, ne qadar çoq açasıñ, ögrenesiñ ve daa añlaysıñ, daa, daa ne qadar saña yapmaq kerek ki, bunıñ soñuna çıqmaq içün. Soñuna çıqtım demege, yoq, ebet, öyle aytıp olamam. Amma bu istek Kene de böyle devam etti, daa başqa mevzularnı ögrenmek, daa başqa şeylerni ve tarihlerni bilmek ve böyle bir yavaş-yavaş işte etnografiyanen soñra, soñ, meselâ, müzeyde çalışqanda ögrenmege, meraq etmege imkân oldı. Ve elbette bizim halqımıznıñ urf-adetlerini ögrenmege pek güzel faydalı bilgiler almağa imkân oldı demek mümkün. Maşallah. Sayılğı seyircilerimizge hatırlatmaq isteyik, biz canlı efirde çıqamız, telefon bağlarımız ola bilir, onıñ içün buyurıñız, qoşulıñız, Safiye hanımğa olğan sualleriñizni bere bilesiñiz. Ebet, Safiye hanım, mına böyle sual meni aslında meraqlandıra. Müzey 92 92-nci seneleri, doğrumı, peyda oldı, yani bu bizim müzeyimiz, ondan soñ yavaş-yavaş adımlayaraq mına bu şimdiki binasında, yani Çehova soqağında yerleşe ve o yerde sergiler ve çeşit türlü ekspozitsiyalar açıla er ay. Amma aslında o tamam o yılları, yani bizim qırımtatar halqı Ana-Vatanına qaytqan yılları ve avdet yolları açılğan soñ bütünley milletimiz Vatanğa qayttı, evlerini qurmağa başladı. Siz ise bu müzeyniñ açılışı üzerinde çalıştıñız. İşte, nasıl zorluqlardan qarşılaştıñız o yılları? Bizim Qırımtatar müzeyi aslıda, ebet, başı onı 92 senelerinden kele, amma aslıda mutlaqa aytıp keçmek kerek, 90 senesi Qırımda birinci kere qırımtatar ressamlarınıñ balaban sergisi olğan edi, Ressamlar evinde. Ressamlar birliginiñ evinde ve o vaqıt çoqusı da bunda Qırımda yaşamaz ediler, amma episi bunda ya da bir yollar tapıp işlerini, resimlerini bunda yollağan ediler ve balaban sergi açıldı. Kerçekten de bu bir er kezni meraqlandırdı ve şaşırttı demek mümkün. Ve soñ böyle bir ressamlarımız öyle qarar aldılar, öz resimlerini qaldırıp da ve bunda Qırımtatar milliy galereyası açmaq. Ve bu galereya bir qaç yıl Samokişa soqağı 8 binada yerleşe edi. Ve soñ 95 seneden kitaphanemizniñ, Gasperalı kitaphanemizniñ bölügi olaraq, soñ filialı olaraq ve 99 seneden ayrı müzey olaraq açıldı. Ve onıñ başında o zaman İsmet ağa, İsmet ağa Zaatov tura edi ve o, elbette, pek çoq iş yaptı bu müzey açılsın dep. Soñ 92 seneden, meselâ, anda eki, üç adam çalışmaq, çalışa edi ve böyle bir cemaat şekilinde ola edi. 95 seneden başlap üç, üç ya da dört adam edi. Amma 2000 seneden soñ anda endi 35 ve şimdi, meselâ, 42 adam endi çalışa bu müzeyde. Ve aytqanım kibi, elbette, bizim medeniyetimiz pek meraqlı ve pek çoq sırları bar da. O sırlarnı yavaş-yavaş açmaq içün böyle bir devamlı sabırnen çalışmaq kerekmiz, daa çalışmaq kerekmiz ve bizden soñ da daa kelecek nesillerimiz, ebet, olar da Daa çoq iş yapmaq kerek ve qısmet olsa, medeniyetimiz kerekli derecede em inkişaf eter, em taqdim etilir. Ve müzeyimiz, ebet, yapmaq, qurmaq içün aslı da qıyın edi. Çoq vaqıtte böyle bir binamız yoq edi, eñ esas bu problem. Yerleşmege, meselâ, kitaphane, Gaspralı kitaphaneniñ Podvalında yerleşe edik, anda toplana edik. Soñ Simferopol bediy müzeyiniñ bir odasında, on eki metre odasında on beş adam otura edi. Bir-bir üstünde böyle sıqlaşıp kerçekten de. Ve 2003 seneden böyle bir Çehova 17 şimdi yerleşken binamızğa anda keçtik ve bizim medeniyet fondumız ve ressamlarımıznıñ ayrı-ayrı böyle bir odaçıqları bar edi. Gazetamız anda yerleşe ve o odaçıqlardan böyle bir müzey fondlarını anda almağa niyetlendik. Bizim fondlarımız aslı Bediy müzeyinde saqlana edi, amma olar er daim, elbette, bizge de pek yer az, onıñ içün siz almaq kereksiñiz diye, böyle bir yavaş-yavaş bizni de andan çıqardılar demek mümkün. Ve bu Çehovada imkânımız olğanı kibi kerekli şaraitler yapmağa tırıştıq ve anda yerleştirdik. Ve eñ esas, elbette, biz şaraitlerimizge baqmadan, Er ay yañı-yañı sergiler açmağa tırışamız. O zaman da yapa edik ve elbette şimdi de devam etemiz. Çünki daa çoq böyle bir mevzular bar ki, biz mutlaqa halqımıznı onların bu mevzularnen tanıştırmağa isteymiz. Çoq sağ oluñız. Aslında, sayğılı seyircilerimiz, teklif etemiz şimdi güzel bir levhanı seyir etmege ve bu levhadan ögrenmege. Bizim Qırımtatar müzeyi ne yerde yerleşe, nasıl işni alıp bara ve o müzeyde nasıl sergiler ve eksponatlar, ekspozitsiyalar numayış etile. Keliñiz, ep birlikte seyir eteyik. Qırımtatar medeniy, tarihiy müzeyiniñ tarihı ta 1992 senesi öz temelini qoymağa başladı. Tamam şu vaqıtı Qırımtatar milliy galereyası peyda oldı. 1995 senesi ise galereya Gasprinskogo adını taşığan kitaphanesiniñ terkibine kirdi ve Qırımtatar tasviriy medeniy müzeyiniñ bölügi teşkil olundı. Soñra ise 1998 senesi Qırımtatar medeniyet müzeyi dep adlandırıldı ve cumhuriy statusı berildi. 2001 senesi Qırımtatar cumhuriy medeniy müzeyiniñ terkibine eki defa Sovet Birliginiñ Qaramanı Amethan Sultan adını taşığan müzeyi kirdi. 2010 senesi ise oña bağışlanğan ekspozitsiyası açıldı. Bu sergide Amethan Sultannıñ şahsiy eşyaları, vesiqaları, Uçaqlarnıñ maketleri, efsaneviy uçucınıñ fotoresimleri, bundan da ğayrı, Ekinci cian cenkinde büyük isse qoşqan qaramanlarnen beraberlikte fotoresimleri saqlanıp qaldı. Qayd etmeli ki, 2004 senesinden başlap müzey Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq adını taşımaqta. Bugünki künde müzey beş bölükten ibaret. Bu, fondlar bölügi, milliy ekspozitsion işleri boyunca bölügi, Sergide olğan medeniy işler, Alupka şeerinde yerleşken Amethan Sultannıñ müzeyi ve Eski Qırımda yerleşken tarihiy ve arheologik müzeyi kirmekte. Qayd etmeli ki, bu yılı müzey öz yigirmi yıllıq yubileyini qayd etmekte. Qırımtatar medeniy asabalıq müzeyiniñ maqsadı ve işi, qırımtatar halqınıñ asabalığını qorçalamaq ve bediy manasını taşığan eşyalarnı saqlap, yaş nesilimizge yetkizmek, böyleliknen milletimizniñ acayip medeniyetini ve adetlerini köstermektir. Sabriye Alimova mühbirimizge teşekkürlerimizni bildiremiz öyle bir güzel levha içün. Safiye hanım, mevzumıznı devam etemiz. Siz ayttıñız, bina meselesinde kerçek böyle sıqıntılar bar. Amma oğa baqmadan bayağı adımlar yapmağa tırışasıñız. Bilemiz ki, müzeyimiz bir yerde turmay, amma başqa şeerlerde öz filiallarını açmağa başladı. Birincisi, bilgenime köre, bu Alupkada Amethan Sultan müzeyi. Yaqın zamanlarda Eski Qırımda da siziñ bir filialıñız açıldı. Bu Bu mevzuda daa planlarıñız barmı? Qayerde daa filiallar açıla bilir? Men şimdi lafıñıznı bölmege mecburım, çünki bizim telefon bağımız bar. Keliñiz, onı qabul eteyik, ondan soñ devam eterik, mümkün olsa. Buyurıñız. Selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm, hepsiñizge aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Sağ oluñız. Cuma, cuma bayramlarıñız mubarek olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız cümlemizge. Sizlerge uzaq sağlıq tileymen, uzaq ömür tileymen. Maşallah, kene körüştik. Sizlerge bayramlarıñız hayırlı olsun. Bugünki ana tili bayramımız hepsimizge. Sağ oluñız. Musafirni Safiye hanımnı hoş keldi aytaman olarğa. Maşallah, müzey, müzeyimizni bayıtmaq içün bütün halqımız yardım etmek kerek. İlâcı olsa, bütün muzıka, muzıka neler, aletlerinden de tapsalar, qoysalar yahşı olar edi. Yardım etmek kerek bütün halqım, milletim. Bek yahşı, bek begenem men. Allağa şükür, şunçalıq bayağı şeyler toplanğan müzeyde, müzey bayısın. Men bir dane şiirim bar edi, eger razı olsañız oqur edim, ana tili doğrusında. Buyurıñız. Mümkün. Qısqadan olsa mülkün, elbette, buyurıñız. Qırımğa alğan ana tilim, bu dünyada derdime derman olıp yaşayım. Menim güzelden-güzel diyarım, Vatanım. Toplanıp keliñiz Qırımğa, Vatanğa, dostlarım, tuvğanlarım, köydeşlerim. Vatan sizni bekliy çoqtan. Bereketi bek büyüktir, acayiptir. Men sizge aytam, asret olıp yaşamañız, Alla Taalâ yardım eter. Aşıqıñız cuma namazlarına, aşıqıñız bayram namazlarına. İşleriñiz oñdan kelir, milletim, azizlerim. Doğulacaq, doğulğan balalarımız Vatan, Qırım olsun. Köbegi üzülgen bala Qırım dep, ana tilim dep ağlap doğulsın. Mutlerimiz yüksek olsun, çuqurdan çuqur tamır atsın. Qırım tatarım tamırı temiz olsun, billur kibi, közyaş kibi. Aşqıñız ana-babalar Vatanğa, Qırımğa. Alla Teala yardımcı olsun. Dep tileymen men. Diñlegeniñiz içün sağ oluñız. Aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Siz de çoq sağ oluñız. Aslında bizim bu seyircimiz daima böyle bizim yayınlarımıznı şiirlerinen yaraştıra. Sağ oluñız. Aslında şiirleriñizde o qadar. Üçünci alıp barıcı demek mümkün. Ebet, kerçekten de şiirlerde er bir sırasında böyle milletine, Vatanına o qadar çoq sevgi is ettire bu şiirler. Allah sizden razı olsun deymiz. Sağ oluñız bizge qoşulğanıñız içün. Biz ise subetimizni devam etemiz. Buyurıñız. Qayerlerde daa planlaştırasıñız? Bu bizim, ebette, Amet-Han Sultannı ayttıñız, 2001 senesi müzey müzeyge kirsetildi, müzey çerçevisinde. Aslıda böyle bir Amet-Han Sultan müzeyi Yalta müzeyisinden başlağan edi ve Yalta tarihiy edebiy müzeyi anda çalışa çoq yıllardan berli. Ve o müzeyde aslı da böyle şarq 20 seneleri pek meraqlı olğan Şarq müzeyin de fondları anda kirsetilgen edi. Ve ve 80 seneleri endi em böyle bir siyaset deñişkeni vaqıtte Amet-Han Sultan, çünki Alupkalı, er kes bile onı, ve bu müzeyni yapmağa olarnıñ da böyle bir istegi peyda oldı da ve ayta bildiler endi. Ve anda bir hadimimiz, bizim, ebet, vetandaşım, vetandaşlarımız qaytıp kelgen soñ ve Tefide hanım anda işke kirdi ve bu mevzunı oña berdiler ve kerçekten de böyle bir pek büyük isteknen onı çalışıp başladı. Soñ müzey Alupka şeeriniñ Medeniyet evinde bir odada yerleşe edi, böyle bir sergi. 2001 senesi müzeyge alınğan soñ, bizim müzeyge alınğan soñ, ayrı böyle bir binası ve büyük, daima çalışqan sergisi açıldı. Ve, ebet, Amet-Han Sultannıñ, bizim Mustafa ağamız Mustafayev pek çoq iş yaptı, onı er kesge tanıtmaq içün. Bilmegenler, ebette, ögrendi kerçekten de ve Şimdi de, inşallah, qısmet olsa, bu sene Amet-Han Sultannıñ 100 yıllığı qayd etilecek ve bu müzeyimiz daa yañı, daa güzel sergiler açmağa planlaştıra ve bu bu taraftan, elbette, işler alıp baramız şimdi. 2017 senesi, 2000, pardon, 18 senesiniñ soñunda Bizim Medeniyet nazirligimiz yardımı ile ve bizim Müftiyatımız yardımı ile Eski Qırımda çoq yıllardan berli aslında böyle bir ümüt arzu etken tarih ve arheologiya müzeyi açıldı. Çünki epimiz bilemiz, Eski Qırımda bu Kerçekten de, orta asırlarda pek balaban şeer edi ve anda pek çoq böyle haldı abideler, taşlar bu tarihnen bağlı ve aslı da böyle umumiy alğanda Altın Ordu devri tarihı Qırımda anda eñ güzel tanıtıla ve kerçekten de böyle Meselâ, Avropağa baqqanda, anda olğan medrese, İncibek Hatun medresesi, bu birinci öyle medrese edi, o zaman qurulğan, 1333 senesi. Safiye hanım, bağışlarsıñız, biz devam etermiz. Şimdi telefon bağımız bar, seyircimiz telefon açtı. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Televizorden biraz uzaqça turıñız, çünki siz de yaramay eşiteceksiñiz, biz de yaramay eşitecekmiz. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men İdris bey deycegim, Bölek Aqmescitte yaşayılım. Safiye hanıma dülber sözler yüregimden söylemeye istelim. Maşşala yapan işlerine. Hayırlı olsun yapan işleri. Çoq ögne kitsinler. Amma bir şeyi söylemeye istelim. Nasıl şimdi, bugünki vaqıtte a bu Karla Marksa 25 diyen bir bina bar, onı tap uzaq vaqıtte istiger balaban bina qormaya da, öyle de battı kitti. Şimdiki zamanda, şimdiki belli adamlarımız nasıl areket iteler de, nasıl meseleyi çezmek mülkün, onı da çezmek kermek kerek dep, şimdi bağışlañız soraylım. Çoq sağ oluñız sualiñiz içün. Aslında biz bu mevzunı birazdan açıqlaycaq edik ve bu sualni Safiye hanımğa berecek edik aslında. Buyurıñız, seyircimizge. Elbette, bu, aytqanım kibi, müzeyimizniñ eñ büyük problemi bu bina meselesi. Karl Marks 25 müzey binası edi, amma 2008 senesi Onı Qırım fonduna alındı ve aslı da böyle medeniy merkez olaraq qurmağa ve müzey içün eki qat anda ayırmağa öyle bir niyet bar edi. Amma pek işler kete-kete ve anda böyle bir o binanı tarihiy abide olaraq qabul ettiler Ukraina devrinde. Ve elbette bu iş böyle bir büyük problemler qurdı, çünki tarihiy abideni tamirlemek içün ona ayrı böyle bir şaraitler kerek, ayrı bir qanunlar kerek. Ve yazıq ki, bu bina soñunda, 2014 senesi, endi Qırım fonduna bağlı edi ve şimdi, meselâ, o kene de cumhuriyetniñ asabalığına qaytarıldı. Mahkemeler olıp keçti. Eye, mahkemeler olıp keçken edi bayağı. Ve şimdi, elbette, müzeyimiz içün binalar baqamız, qısmet olsa, başlığımız öyle bir qarar aldı, Qırımtatar müzeyi içün bina ya da satın almaq, ya da böyle bir yer tapıp, bu binanı Mutlaqa qurıp çıqmaq ve müzey, Qırımtatar müzeyi öz yeri olsun daima devamlı çalışmaq içün. Bu işni şimdi, bu işniñ peşindemiz ve inşallah qısmet etse, ümüt etemiz ki, yaqın arada bu problem çezilecek. Mına şimdi aytqanıñız kibi, bu iş çezilecek, mına bu soñki yılları, doğrumı? Mına bu eki-üç yılnıñ içerisinde bu mevzu köterildi, yani bu müzeyniñ binası, yañı bina ayırılsın, yapılsın diye. Amma böyle meni meraqlandıra, ne içün biz 20 yıl Vatanda yaşayıp, bu müzeyni kerekli alğa ketirmedik? Yani imkânımız yoq, yoq edimi? Çünki bilemiz ki, mına bu Türkiyede yaşağan diaspora vekillerinen biz qonuşqanda, olar daima böyle fikirni bildireler. Yani biz çoq yıllar devamında, 20 yıl devamında qırımtatarlarına, Qırımda yaşağan qırımtatarlarına biz maddiy yardım yollaydıq, deyler. Yani siziñ o vaqıtları Meclisiñizniñ olğanda biz olarğa maddiy yardımlarnı yollaydıq, sizge yardım etmege, yani müzeyiñiz, kitaphaneñiz güzel bir al-vaziyette olsun diye böyle yardımlar gönderile edi, yani yollana edi mında Qırımğa. Ne içün mına bugün de bugün olarıñ da böyle sualleri peyda ola? Yani şimdi olar, yani bilemiz ki, Qırımğa bir çoq musafirlerimiz teşrif buyura ve olar da müzeyge keleler, doğrumı? Em İsmail Gaspralı kitaphanesine kelip vaziyetni köreler. Ve şaşırta, yani 20 yıl biz Vatanda yaşap, imkânımız yoq edimi, Safiye hanım? Niye böyle allarğa qaldıq? Ve şimdi bu başlığımıznıñ cumhuri Cumhuriyet başı, yani söz berdi, mına bu eki-üç yılnıñ içerisinde bu meseleni çözecemiz diye. Amma bundan evel biz kimni bekledik? Elbette, bu kerçekten de böyle bir balaban, büyük bir problem edi. Çünki müzeyimiz Medeniyet nazirligine bağlı ve devlet müessisesi olaraq. Ve devlet müessisesi olaraq, elbette, o zamanları, Ukraina devrinde er zaman para yetişmez edi. Ve böyle bir böyle problemler çezmek içün. Meselâ, olar Reskomnats baqsın deyler, Reskomnats ise siz Medeniyet nazirligine bağlısıñız, demek olar baqmaq kerek dep böyle bir-birine şey yapar ediler. Ve, meselâ, bu konkretno Karla Marksa 25-ni alsaq, şeer tarafından da pek çoq bizge böyle bir, nasıl aytayım, qol tutmaz ediler, aslında aksine. Ve öyle bir vesiqalar bere ediler, meselâ, razreşeniye na proyektno-izıskatelskiye rabotı derler onı, siz binanı, bina alındı, Demek, bina berildi, amma endi onı çevre-çetni de, bütün bu yaşağan insanlarnı da, olarnı da köçtirmek kereksiñiz. Öyle bir bizge şaraitler qoya ediler. O vaqıt satıp alındı da o evçikler? O evçikler satıp alınğan, bu endi Qırım fonduna bağlı edi o zaman ve o TİKA tarafından yapılğan edi. Amma milletniñ parasına, o millet içün. Ebet, amma. İşte, men bellesem, bu sualni Qırım fondunıñ başına bermek kerek, amma o, afsus ki, Qırımda degiller olar şimdi, olar şimdi Qırımdan çet, Ukrainada. Yaşamaqtalar o insanlar ve olarğa bu sualni bermek kerek, o vaqıtları ne içün bu müzey mevzusını, meselesini çözmediler diye ve o kelgen paralar ne yerge ketti acaba diye, çünki ayırılğan edi Safiye kerçekten hanım, de. o bina, Karla Marksdaki yerleşken bina ne vaqıt satıp alındı, tarihı? O tap 95 senesi, 1995 senesi kitaphane, Gaspralı kitaphane ve müzey, galereya içün dep böyle bir İşte biz ayrı bilemiz, qarar bar. onıñ proyekti on bir qatlı ya da doquz qatlı bina olmaq kerek edi, Bu doquz, endi, doquz qatlı. bu proyekt endi 2010, on eki senelerinde peyda oldı. Ondan evel biz de anda proyekt yapqan ediler, yapqan edi, yaptırtqan edik. Şükri ağa Halilov yapqan edi proyekt, böyle bir balaban müzey qurmaq içün. Amma, elbette, er zaman para tapılmaz edi onı kerçekten de böyle qurıp çıqmaq içün. Ve o vaqıtları, ebet, başqa fondlarğa da, çoq fondlarğa muracaat etken edik, amma, maalesef, böyle oldı ki, iç bizge qol tutqan, qol uzatqan tapılmadı o zaman. Amma sizge kene de maşallah aytamız, çünki bu şeyge baqmadan, çoq yıllar devamında bu eki-üç odanıñ içerisinde siz o qadar sergilerni keçire ediñiz ve ale daa inkişaf etip keçiresiñiz. Şimdi bizim daa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men Fontandan sizge telefon açam. Vot soraysıñız, siz meni eşitesiñiz? Eşitemiz, apte, buyurıñız. Selâm aleyküm. Men adım Gülcan Bitan, men Fontandan sizge telefon açam. Buyurıñız. Buyurıñız. Ayt, siz soraysıñız müzey vaqtı, müzey içün. Nazı çoq vaqıtlar, nazı aytayım sizge, ögge ketmey bizim müzey. Men aytacağım bar, 92 senesi biz mında kelgende, dağ 90 senesi, men özüm a bu cenk vaqıttan qalğan tizemlerin oğlanları gazeta basılğan edi Lenin bayrağına, onı bütün cenk vaqıtta, cenk bitkeninde uje Qırımdan nemseler ketkende gazetası basılğan edi, olarnıñ kartoçkasını üç tane olardan ketken bir adamlar edi Aluşta vaqtına, Aluştadanmız biz, Kadıyevler der edi, ona daje Polâkov da çoq ayttı olarnıñ familiyasını, eñ büyügi NKVD yedinstvenniy krımskiy tatarin dep aytır edi Polâkov. Men olarnıñ episini alıp bardım bu Emine hanımğa. Men bardım bu Çehov soqağına, alıp bardım, anda bayağı adam bar edi, jurnalistler, yazıcılar. Men bir saattan ziyade yürdim o yana, bu yana, maña kimse qulaq asıp da baş köterip de bir şey aytmadı. Soñ meni yiberdiler bu Emine hanımğa, men bardım, eto, aldı menden bularnı, no, ona tak mne obъяснила, bu episine podtverjdeniye kerek, olar endi episi ölgen adamlar edi o vaqıtta, 90 senesi yoq edi olar, a şunçiki men handan alayım kakoy-to podtverjdeniye, bile yazıp menden Bir şey almadı. Kartoçkalarnı aldı, gazetamı aldı. I na etom vse zakonçilos, dedim, ayıptı olsa. Men pek açuvlanıp o vaqıtta kettim. Men şimdi 87 yaşındayım, şimdiki vaqıtta. Bu tizemniñ balaları edi. E olar Aluştadan nam qazanğan Bağçasaray tarafına, Zuya, Bosfor tarafına partizanlarğa barğan edi. Olarnıñ bir oğlu mında nemege oturuy, Ukromnıge. O da Münir apteniñ oğlu de Bağçasaraydan, yani partizanskih otrâdах были, ufaq adamlar degil. Sağ oluñız. Komissarı. Çoq Çoq sağ sağ oluñız. oluñız, apte. Aslında, açuvlandım aytasıñız, açuvlanmağa kerekmey. Yani, vesiqalar aqqında dedi, podtverjdeniye degen bir söz. Men añlağanıma köre, bu arhivden, doğrumı? Arhivden öyle bir spravkalar alına ya, şey, sürgünlik olğanı aqqında, belki öyle bir şey istegenlerdir. Aslında, Safiye hanım, eger bugün de bugün vatandaşlarımız müzeyge kelip, Ecdatlarından, yani qarbaba bitalarından qalğan eşyalarnı müzeyge bağışlamağa isteseler, nasıl bir protsessni keçmek kerekler, nelerni, nasıl vesiqalarnı bermek kerekler? Müzey qabul etsin diye. Bizim, ebette, müzeyimiz kollektsiyası, ebet, çoqusı böyle bir bizim halqımız tarafından qol tutulğanı içün böyle bir bayağı zenginleşti demek mümkün. Ve, ebette, böyle bir em dokumentler, vesiqalar da müzeyge alına. Bilmeyim, 2002 senesi kelgen bizim bitamız da, belki o, O zaman kerçekten de bu mevzuda oğraşqan böyle bir insannı rast kelmedi, onıñ içün öyle problem oldı. Amma nasıl olsa da, böyle bir şeyler kelgende, elbette, eñ esas razılıq kerek, bu insanlarnıñ razılığı kerek. Ve olar şey, ariza kibi yapalar ve biz añlaşma tizemiz. Bu predmetler, meselâ, bu eksponatlar müzeyge berile ve o, Razı ola, demek, böyle yuridik tarafından da mutlaqa yazıla ve soñra akt tizile ve komissiya keçe, ekspertnaya fondovo-zakupoçnaya komissiya. Ondan keçken soñ onı baqalar ve qarar alalar, qaysı bir fonduna onı yerleştirmek içün ve nasıl müzey içün nasıl onıñ şeysi qıymeti ne qadar olmaq mümkün ve ona baqıp Ayrı böyle bir fondlarğa bağlana bu predmet. Böyle bir mutlaqa onı ögrenmek kerek er bir taraftan ve imkânı olğanı kibi bütün tarihını yazıp almaq kerek. Ve nasıl şekilde bunı, onı nasıl körüne bu predmet, onı da mutlaqa er taraftan yazıla. Çünki vaqıt keçe, İnsanlar deñişe, amma bu yazılarğa baqıp, bizim yerimizge kelgen adamlar, olar mutlaqa tapmaq kerekler. Ve şimdi, Allağa şükür, böyle bir güzel imkânımız bar, Esalet ayrı böyle bir elektron programmamız bar, Kamis degen, müzey, müzeyler içün Esalet yapılğan. Ve oña er şey kirsetile ve pek qolaylıqnen tapmaq mümkün. Bu işni, elbette, onı böyle bir pek muqayt olmaq kerek yapqanda, Amma nasıl olsa da, bugünge künde endi bayağısını kirsettik. Qısmet olsa, böyle bir binamız olğanda da ayrı fondlar, ayrı böyle odalar, er bir taraftan bir bir kereden belli olacaq, qayda, qaysı bir binada, qaysı bir odada, qaysı bir dolapçıqta bu kerekli eksponat saqlana ve tez tapmağa ve bermege kerek içün, kerekli iş içün çalıştırtmağa mümkün olacaq. Safiye hanım, amma eger de insan bir eşyanı ketirse, Satmaq istese? Yoq, bağışlasa sizge, ondan soñ vaqıt keçke, keçti bir müddet, yani soñ keldi, qaytarıñız maña dey. Yani onıñ qıymetini añladım, o menim aileme ait olğan bir şey, qaytarıñız, Qorantamda qaldırmaq isteyim. Ebet, ebet, balalarıma qaldırmağa, torunlarıma köstermege isteyim dese, Ala bilemi artına? Baqıñız, eger de o, elbette, öyle bir problemler çıqa, amma bu eksponat endi müzeyniñ fonduna kirsetilse, demek, o, beş türlü kitapqa yazıla. Ve tek müzey kitaplarına degil, aslında böyle umumiy, bu devlet, devletniñ müzey fonduna kirsetile bu eksponat. Ve onıñ müzeyden çıqarmaq içün Pek qıyın, aslı da, pek zor bu iş. Bek böyle bir aslı da men bilmeyim öyle qaytarılğan şeyler. Daa rast kelmedim özüm, meselâ, praktikamda. Ve bu endi onıñ nomerası qoyula. O, aytam da, beş türlü kitapqa yazıla ve onı pek almaq içün bayağı tap Moskvalarğa yazıp, böyle bir kerekli kâğıtlar almaq kerek. Bu pek qıyın iş. Çoqusı, elbette, buna razı olmaylar. Ve bizde, elbette, bu iş içün aslı da sorumlumız. Çünki bu iç bir şey, elbette, müzeyge kelgen şey coyulmamaslıq kerek ve kerekli vaqıtte onı tapmaq kerek. Bu aslı da qıyın iş, kerçek aytsam, şaraitler olmasa da, amma ep bir nasıl olsa da böyle yapmağa tırışamız. Safiye hanım, daa bir bağımız bar. Ebet. Qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Qavuştıq bugün kene sizlerge. Bizim Zenife hanımız, alıp barıcımız Ayder bey, ürmetli musafirimiz Safiye hanım. O bizim ğururımız. Qırımğa kelgenimizden berli müzeyin. teşkilleştirip, müzeylerni artından çapqılap yürgen o bir insan. Sağ oluñız, eşitip oturam yayınlarnı. Bugün cuma, cuma künüñ aqşamı da sizlerge hayırlı ve mubarek olsun. Bugün bek ğurur oldım, Ana tili bayramı, Halqara ana tili bayramınen de hayırlayım. Mına bana Ayder Acıablayevniñ da eşittim povestkasın. Bek güzel yayınlar alıp barasız. Alla savlıq bersin. Bizim ana tilimiz er vaqıt coyulmasın. Epimiz evde, tışta, er yerde mına böyle ana tilinde laf eteyik. Bizge ana tilini qorantadan başqa daa Millet telekanalı, Vatan telekanalı Bütün kün, 24 saat aşlay. Sağ oluñız, bar oluñız. Mına eki ağız sonen bitiremen, aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Eki ağız. Coymayıq özümizni, qızartıp yüzümizni, ana tilimizni biz saqlayıq, qara qadın, biz aqlayıq. Çoq sağ oluñız, Melih apte. Çoq sağ oluñız. Bizim daimiy seyircimiz Melih apte. Melih apte iç bir yayınnı qaçırmay. Maşallah. Daima böyle iştirak ete ve telefonlarımızğa, bizim yayınlarımızğa qatıla. Çoq sağ oluñız deymiz. Sağ oluñ. Devam etemiz, Safiye hanım. Biz öyle uzaq bir teneffüs aldıq. Eski Qırımğa qaytsaq. Eyi. Onı devam eteyik. Doğru, men de onı hatırlayım da. Eski Qırımda bu, ebette, bizim müzeyimiz, aytqanım kibi, Altın Ordu tarihımıznı daa güzel açıqlacaq, añlatacaq ve bizim devletçiligimiz aslı da ve halqımız o zamanları qurulıp başladı ve millet olaraq böyle bir teşkil olıp başladı o devirlerde. Demek, biz öz tarihımıznı, öz medeniyetimizni daa teren bilecemiz ve, ebette, böyle bir daa teren qazacamız, qısmet olsa, ve güzel-güzel köstermege imkânlarımız olacaq. Kerçekten de bu mevzu er kesni, er kesni meraqlandıra. Müzey şimdi çalışa. Müzeyde endi keçken sene böyle bir balaban olamasa da sergi açtıq. Bu sene, qısmet olsa, bu sergini, ebette, daa keñleştirecemiz. Anda böyle bir lapidariy açmağa niyetimiz bar, inşallah, qısmet etse, ve konferentsiyamız bar, öyle onı planlaştıramız bu sene, ve, elbette, müzey yaşacaq, çünki pek meraq eteler, ve başqa bizim meslekdeşlerimiz de bizge qol tuttı, maşallah, sağ olsunlar, ve anda yerleşken müzey, ve Kefelerde, Kefede, Sudaqta, meselâ, Sudaq ile beraberlikte sergi yapacamız, Sudaq ve Eski Qırım. Yipek yolunda, Büyük Yipek yolunıñ üstünde diye böyle bir sergimiz qısmet olsa olacaq, inşallah. Ve başqa planlarımız degende, aslında böyle bir planlar degende çoqusını ebet pek te aytmağa istemeyik, amma bunı endi ebet er kes biledir, bu Bağçasaray rayon Süren stantsiyasında qurulğan kompleks, memorial kompleks, o da qısmet olsa bizim müzeyimiz, filialımız olacaq. Ve anda, elbette, bu bizim bu tarih saifelerimizni açıqlacamız, qısmet etse. Safiye hanım, soñki vaqıtlarda, bu künler içinde böyle haberler çıqmağa başladı, Sürendeki bu müzeyniñ işleri toqtatıldı diye haber çıqtı. Kerçekmi? Ne oldı? Ne Endi men de, sebepten? men de yaqında ögrendim. Podrâdçik, yazıqlar olsun, öz işini yapmağan. Soñuna çıqarmağan ve mına yanvar ayında onen añlaşma şimdi Bozulğan. bozuldı. Ve endi yañıdan böyle bir ilân etilecek, konkurs, yarış yapılacaq ve yañı podrâdçik seçilecek ve soñ Ümüt bu etemiz, işler devam başlağan iş etecek. soñuna kelir, inşallah. Eye, Anda ya. aslında az iş qaldı. Az iş qaldı, amma ep bir soñuna çıqmadılar, mualesef. Yazıq, pek yazıq. Mına keçken afta, meselâ, anda böyle bir balaban eykel qoyulacaq, bilesizdir, elbette, Poslednyaya semya, Soñki aile, ve onıñ yapqan ressam Şçerbakov Salavat Aleksandroviç, onıñ böyle bir model şekilinde yaptı ve onı qabul etmek içün, meselâ, komissiya Barğan edi Moskvağa, onı baqqan edik ve öz tevsiyelerimizni aytıp ve asıl da böyle bir balaban, meraqlı. Ve bu facianı kerçekten de añlatqan böyle bir eykel oldı. İnşallah, qısmet olsa, bunı körgen insanlar, elbette, iç bir vaqıt böyle vaqialar olmasın bizim ayatımızda, iç kimseniñ ayatında, dep böyle bir ümüttemiz. Safiye hanım, müzey tarihı, biz aytamız, işte, 20 yıl oldı. On doquz, 20 seneleri, 20 yılını qayd etemiz. Amma Mende böyle bir meraqlanğan, men meraqlanam ki, bu evelteki, sürgünden evel çalışqan müzeylerimiz, siz evelden ayttıñız, Şarq müzeyi Yaltada, Bağçasarayda bizim medeniy müzeyimiz Üsein Bodaninskiy yapqan, işte Şarq müzeyiniñ Yaqup Kemal, Kemal Yaqup? Yaqup Kemal. Yaqup Kemal, doğru. Olar açqan ediler. Bizim, işte, müzeyniñ tarihı andan kelmeymi? Neçün öyle sayasıñız? Müzey degende, bu birinci müzey nasıl peyda ola? Bu fond toplana. Bu fond toplanğan soñ, soñ müzey açmaq mümkün. Şarq müzeyiniñ özüniñ fondu bar ve o fondlar, aytqanım kibi, Yalta şimdi tarihiy bediy müzeyiniñ onda qaldı. Bağçasaray müzeyini bilesiñiz, Üsein Bodaninskiy. Meselâ, Ülkeşınaf müzeyinde, Ülkenşınas müzeyinde, mına Gogolâ 14, şimdi evel Puşkina 18-de yerleşe edi o müzey. Anda ayrı böyle bir etnografik ekspozitsiya bar edi. Ve anda da bizim hanımlarımız, belli hanımlarımız çalışar edi. Amma, elbette, soñ bu eşyalar ep fonğa qoyuldı ve iç kösterilmedi, tek 90 senelerinden bir-eki bir şeyler açılıp başladı. Ve bizim müzeyimizde ayrı böyle bir fondı peyda oldı. Kerçekten de bu birinci bizim ressamlarımız, aytqanım kibi, ve soñ eñ esas kollektsiya bu, ebet, Ablâmit ağanıñ, Ümerovnıñ, Rahmet olsun canına, onıñ toplağan kollektsiyası, o Qırımğa alıp kelindi, Zarema hanım Trasina ve Alim ağa Üseinov, olarnıñ yardımı ile ve bu müzeyge, bu müzeyniñ fonduna qoşuldı. Demek, bu fond olğan soñ, soñ müzey açmaq mümkün. Demek, bu bizim şey, em böyle bir vesiqamız bar ya, ayrı qarar, postanovleniye Soveta Ministrov, 14 dekabr 1999 senesi, qırımtatar o zaman cumhuriyet, Sanat müzeyi dep adlana edi, öyle müzey açılsın dep. Ve ondan başlana bizim tarihımız. Resmiy tarih demek mümkün böyle. Safiye hanım, şimdi bizde nevbetteki levhamız bar. Siziñ işdaşlarıñız, siz, siziñ aqqında, sizni müdir olaraq nasıl qabul eteler? Buyurıñız, er birlikte. Pek meraqlı levha, keliñiz ep birlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Музей сам, конечно, это структура, структура, которая постоянно развивается. Вообще музей является центром притяжения человеческого общества, потому что здесь саккумулирован опыт прошлого, здесь формируется стержень, э, перспектива развития культурной идентификации, культурного маркера на будущее. А, эта структура постоянно развивающаяся, и, естественно, даже за те недолгие пять лет, которые я провела в этом музее, изменения здесь происходят постоянно. А, постоянно пополняются фонды. Э, иногда э, мы настолько сотрудники относимся с пристрастием к тому, чем мы занимаемся, и следует отметить, наверное, талант руководителя Софии Ханум, которая смогла здесь собрать и воспитать прекрасный коллектив. Э, здесь даже трудно определить это, чем мы занимаемся словом работы, потому что это стало нашим стилем жизни, образом жизни. Ну, если говорить э, об отношении к личности нашего директора Софии Хану, я считаю, что это оптимальный а, тип руководителя, который, с одной стороны, может потребовать, может озадачить, но может и э, подсказать, помочь советом, своим видением проблемы, и таким образом мы, приводим, э, мы приходим к наилучшему варианту решения вопроса. Ну, за период работы она проявила себя как очень грамотным, высокопрофессиональным директором. За, за ее период была открыта постоянно действующая экспозиция музея Амет-Хана Султана в Алупке. Очень много было сделано для этого музея. Было отремонтировано это здание. Ну, был набран штат сотрудников, которые работают э, по сей день. Про Софию Ханум я могу сказать, что она очень, ну, как такой требовательный, как бы, как, как руководитель, но в то же время она справедливая. Она вот, ну, как бы может и поругать, и похвалить. Вот. Men Safiye hanımı eki yarım yıldan berli bilem. O pek ürmet adamdır, men onı ürmet etem. Halqımıza, medeniyetimize çoq balaban işler alıp bara. Men oña uzaq ömür, qaviy savluq tileyim ve işleri ondan yürüşsin. Работая в музее, мы каждый день, конечно же, сталкиваемся с деятельностью нашего руководства. С Софией Ханом работаем уже много лет, друг друга знаем. И наша работа, конечно, она сопряжена с творческими встречами, с, с выставками музейными. И большая заслуга, конечно, в этой работе Э, это наш директор, который, э, мы всегда чувствуем ее вот такое вот отношение к нам доброе, что она всегда э, готова помочь, даже на должности руководства, всегда оказывает нам свою посильную помощь, свою какую-то консультацию, помогает нам в этой такой вот сложной работе. Allağa şükür, men Safiye hanım olğanda, müdir olğanda bu müzeyge keldim. Endi on beş yıldan ziyade bu müzeyde çalışam. Ve Safiye hanım bu acayip insan, müzeyimizniñ böyle bir onı er vaqıt inkişaf etmesine, müzeyimizde çeşit sergiler keçirmesine, ilmiy işler alıp barmasına, körüşüvler, meraqlı insanlarnen suhbetler, bular episi Safiye hanım reberliginde yapıla ve biz, hadimler, oña er vaqıt qol tutamız. Müzey asıl da halqımız içün bir tarih ocağıdır ve bu ocaqta kerçekten de zenaatını sevgen insanlar tek çalışmağa imkânları bardır. Çünki öyle olmasa, elbette, müzey yoq olur edi. Safiye hanımğa icadiy muvafaqiyetler, qorantasına, ailesine baht, seadet ve daa qısmet olıp, özümizniñ endi aqiqiy müzey binamızda közaydın qaveleri içmege Alla qısmet etsin. Вот насколько, понимаешь, она, несмотря на свою молодость, прозорливо смотрит вперед. И отдать надо ей должное. В ней такой, знаете, твердый мужской характер. Здоровье ей, терпение ей и, самое главное, обаятельной женской улыбки. İşte körgenimiz kibi, Safiye hanım, siziñ işdeşleriñiz sizni pek ürmet eteler ve alıp barğan işiñizde muvafaqiyetlerni tileyler ve eşitkenimiz kibi, er bir müzey hadiminiñ büyük bir arzu, istegi bar, yani siziñ müzeyiñiz yañı bir binağa köçsin ve güzel balaban böyle sergilerni milletimizge numayış etmege Alla qısmet etsin diye. Biz de bu tileklerge qoşulamız kerçekten de. Sağ oluñız, sağ oluñız. İnşallah. Çoq sağ olsunlar. Elbette, bizim böyle bir güzel meslekdeşlerimiz bar. Men de oña pek quvanam. Kerçekten de pek qol tutalar, yardım eteler. Bir-birimizni endi tez añlaymız, Allağa şükür, çoq yıllardan berli alıştıq. Ve elbette, bu, bu, elbette, vaziyet bizim böyle güzel sergilerimizge, sergilerni yapmağa yardım ete, kerçekten de. Talapkâr ve sabırlı insanlar olar. Ebet. Añlağanıma köre, çünki öyle şaraitlerde çalışmağa er bir insan dayanamaz ve aslı istegi de olmaz yañı bir şeyni yaratmağa ve sergini açmağa. Eñ müimi, Safiye hanımnı müdir olaraq nasıl qayd ettiler ve Ürmet ile, professional şekilinde ve kerek vaqtında sora bilecek şekilde. Onıñ içün, menimce, bu pek böyle kerçek müdirniñ çizgileri ve kerek yerde Em soger, maqtamaq. em, em sipar, e? Ebet. Safiye hanım, Eski Qırımğa yine bir qaytsaq, o eksponatlar, eşyalar, anda. Bayağı eksponatlarnı, hatırlasam, Kramarovskiy, bu Ermitajdan kelgen insan, Ukraina vaqtından bayağı eksponatlar topladı ve pek çoq zaman bu eksponatlar sizge tapşırmasını bekledi bu insan. Özüniñ bir teklifleri olğan edi. Bu aqqında qısqa olsa. Ebet, ebet, doğru ayttıñız. Mark Grigoryeviç Kramarovskiy, onı mutlaqa aytıp keçmek kerek. Tap 78 seneden berli Qırımda Devlet Ermitajnıñ ekspeditsiyası çalışa edi, Eski Qırım, Altın Ordu ekspeditsiyası ve ebet bu yıllar devamında pek çoq meraqlı em qazılar alıp barılğan edi ve ebet kitaplar yazılğan edi, amma bu toplanğan şeyler şeer müzeyine, eşyalar şeer müzeyine berile edi. Amma bu müzeyniñ profili demek mümkün, bu edebiyat. Edebiyat ve, ebette, olar bu edebiyatnı kösterip te, amma bu arheologik şeylerni podvalında saqlar ediler. Ve pek siyrek böyle ya da pek az, olarnıñ da binası pek büyük degil. Ve, elbette, bunen Mark Grigoryeviç Kramarovskiy iç razı olmay edi. Çünki onıñ eñ büyük istegi Eski Qırımnıñ müzeysi olaraq olmaq kerek, aslı bu şeerniñ ve bu yerniñ müzeysi olmaq kerek, diye, çünki kerçekten de pek büyük, pek meraqlı tarihı bar. Ve o çoq teklifler ile çıqqan edi. Nasıl olsa da, biz bir-birimizni bir kereden añladıq demek mümkün ve o, bu çoq yıllar devamında öz bazasında saqlağan bu eksponatlarnı endi bu müzeyge bermege razılıq berdi ve aslında biz beraberlikte bu müzeyni qurduq demek mümkün. Qısmet olsa, inşallah, belki böyle bir Ermitajnıñ filialı olaraq, eger de şaraitler yarata bilsek, anda açmaq mümkün olacaq, ümüt etemiz. Ve, elbette, bu işte bizge çoq yardım etti Emil İsayeviç Seydaliyev. O, öz talebeleri ile, Mark Grigoryeviç Kramarovskiy beraber endi bayağı, ebet, bayağı yıllardan berli qazılarda iştirak ete de ve o da bizni pek yahşı añlay ve bir-birimizni añlaymız ve elbette olar qazılar yapalar, araştırmalar yapalar, amma soñ neticesi nasıl? Kitaplar çıqa, bu eşyalar qayda ketsin? Elbette olar sergilerde kösterilmek kerek, doğrumı? İnsanlar olarnı körsin, ögrensin, bilsin, nasıl meraqlı ve nasıl güzel tarihımız bar edi. Ve qısmet olsa, men ümüt etem ki, o müzeyniñ kelecegi pek büyüktir. Ve pek isteyim ki, bu bu sene de yañı sergiler açılsın ve devamlı-devamlı çalışsın ve musafirlerimiz, seyircilerimiz çoq olsun. Ebet, biz de ümüt etemiz ve men şimdi bizim eski Qırımda yaşağan vatandaşlarımızğa ve aslında Sudaq, Kefe olsun, orada çevre-çette yaşağan Vatandaşlarımızğa seslenmege ister edim. Aslında, endi bilesiñiz, siziñ o yerde, yaqınlarda, Eski Qırımda böyle müzey açılğan. İşte, fırsatnı qaçırmañız, çünki müzey aslında seyircisiz çalışıp olamaz, doğrumı? Men bunı şimdi ne içün aytam, sayğılı seyircilerimiz, çünki, afsus ki, bizim milletimiz ne içündir Alışmağan. Alışmağan, evlâtlarını, ailesini toplap, müzeyge, mahsus müzeyge sergige barmağa. Biz bunı bugün köremiz, doğrumı, Safiye hanım? Ve bu böyle bir balaban problem bizim içün. Çünki milletimiz Aqmescitte yaşağan, atta mına Fontanı qasabası olsun, Aqmeçet Ve Borçoqraq, yani diger qasabalar, o yerde bir çoq qırımtatar qorantaları yaşamaqta. Amma ne içündir bazı qorantalar müzeyniñ qapısı angi tarafqa açılğanını bile bilmeyler. İşte, vatan, ebet, afsus ki, ve vatanperverlik aqqında biz çoq laf etemiz. Ve atta bazıları sizden oturıp evlerinde vatanperver insan nasıl olmaq kerek olğanını Pek yahşı bile, sözden. Amma işke kelgende, yani böyle kerçek adımlarğa kelgende, afsus ki, vatanperverlik bu yerde bite, mence. Çünki vatanperverlik ne demek? Ana tiliñni ögrenmek, sevmek, urf-adetleriñni, diniñi, tiliñni kütmek ve bizim müzeyimiz, işte, bu bütün bizim asabalığımıznı, ecdatlarımızdan qalğan mirasımıznı saqlağan bir yerdir. İşte, keliñiz. Balalarıñıznı ketiriñiz, kösteriñiz. Yani bizim ne qadar bay böyle medeniyetimiz bar, ne qadar bizim güzel urf-adetlerimiz bar ve o yerdeki eksponatlar bunı timsal ete, bunı köstere. Elbette ki, bizim müzey birinci bizim halqımız içün çalışa. Ebet. Soñ musafirler içün. Ebet. Çünki öz bir millet özüniñ tarihını, keçmişini bilmese, millet sayılmaz. Kimge kerek onıñ tarihı, doğrumı? Eger biz özümiz ögrenmesek o Ebet, şeylerni. ebet, ebet. Eñ esas, kerçekten de böyle. Epimiz bilemiz, çoq facialar keçti bizim başımızdan, bizim babalarımız, dedelerimiz. Ve ebet, böyle şeylerge olar asıl da imkânları olmay edi körmege, baqmağa, ögrenmege. Amma şimdi, Allağa şükür, bar, açıla ve bu, ebette, imkânlarnen faydalanmaq kerek. Kerçekten de, böyle bir ayrı, aytqanım kibi, er bir eksponatnıñ ayrı bir tarihı bar. Onıñ nasıl şekilinde yaratılğan ve nasıl yapılğan, ne içün yapqan, kim yapqan, bunı er bir taraflama ögrenip başlasañ da, kerçekten de yañı-yañı meraqlı şeyler ögrenesiñ ve öz tarihıñnı, öz medeniyetiñni daa teren bilesiñ. Kerçekten de, ve onı bilgen soñ, ebette, sen de ğurur duymaq başlaysıñ öz halqıñnen, doğrumı? Ebet. Ve biz, bizge de, ebette, mutlaqa bu kerek, halqımız öz tarihınen, öz medeniyetinen ğururlansın ve öz Vatanında inkişaf etsin ve devam etsin yaşayışını. Bizim tarihımıznı saqlamaq, bu kerçekten büyük bir iştir. Bilemiz ki, soñki vaqıtları, aslında soñki vaqıtları degil de, soñki bir 30 yıl qırımtatarlar Vatanğa avdet etmege başlağandan belli o mesele tura ve bugün de bu bir aktual bir mevzudır. Aqmescitteki Kalga Sultan meselesi, Safiye hanım, siz onı eñ çoq siz biledirsiñiz. Ne yapmalı o yernen? Kalga Sultan Aqmeçitte mualesef pek az qaldı bizim qırımtatar halqımız ile bağlı böyle tarihiy yerler, abideler. Amma bayağı bar, bilgenimiz kibi, mına Nariman oca Abdulvaapov pek güzel kitap çıqardı ve anda bizim em belli insanlarımız ile bağlı tarihiy yerler bar ve aslı da böyle umumiy alğanda çoq binalarda, meselâ, bizim Vatandaşlarımız çalışar edi ve büyük işler yapar ediler. Ve Qırımnıñ, ebet, Aqmeçitni alğanda, bu Qırımnıñ paytahtı, Aqmeçitni alğanda eñ meraqlı tarihiy yer bu bizim içün bu Kalga Sultannıñ sarayı olğan yeri. Vorovskogo soqağında yerleşe ve, ebette, bu yerde böyle bir problemli yer oldı, çünki Şeer çoq yıllar devamında biz onı er zaman ister edik. Kerçek aytsam, tap Ukraina devrinde olğanda da müzey içün ayırıñız bu topraqnı diye. Çoq sebepler tapılar edi, yoq der ediler bizge. Şimdi de yoq, yoq. Endi amma baqsaq, böyle olıp çıqtı ki, başqa bir insan anda aldı ve davalı bir yer oldı, doğrumı? Bu doğru degil. Bu yerni aslı da umumiy alğanda Biz razı degilmiz bunen. Bu arheologik qazıları soñuna çıqmaq kerek. Onı yapıldı, amma tek bir yeri, doğrumı? Ve o küçük bir yerde de meraqlı şeyler tapıldı. Bu işni devam etmek kerek ve mutlaqa o yerni tarihiy abideler cedveline kirsetmek kerek, devlet tarafından qorunmaq kerek bu yer. Ve umumiy alğanda, eger de böyle bir Biz köremiz şimdi, meselâ, yol, Tavrida yolu qurula, anda çoq qazılar olıp keçe ve amma soñra bu yerlerni ögrenip bitirgen soñ iş devam ete ve ya da müzeyler açıla, ya da bu eksponatlar episi başqa bir müzeylerge berile, doğrumı? Ve bunda da aynı yapmaq mümkün, onıñ er bir taraftan ögrenmek kerekli derecede ve soñ böyle kelişikli bir Proyekt yapıp da, anda, meselâ, mümkün edi, böyle bir restavratsiya şekilinde degil, amma nasıl biz, biz, çünki bilemiz, vesiqalarda yazıla ya, nasıl edi bu saray, Kalga Sultannıñ sarayı, ne qadar odaları bar edi ve onı bu, meselâ, yaqın, yaqın yapmaq kerek, yaqın yapmaq mümkün, doğrumı, oña beñzetmek içün, beñzetip. Ve anda da müzey yerleşe bilir edi ve bu tarihnı, yerden, topraqtan çıqqan eksponatlarnı bu müzeyde kösterip de, kerçekten de bu bizim Aqmeçitniñ tarihı daa bir qaç asırlarğa böyle bir teren. qazılacaq edi, doğrumı? Er kes bundan faydalanacaq edi. Aqmescitte de kelip kete turistler, olarğa da kösterilmek kerek. Mına, meselâ, Neapol, Skifskiy bar, soñra Kalga Sultanğa keçmek mümkün edi, soñra ise bizim müzeyge, Qırımtatar müzeyine, Ülkenşınas müzeyi bar, etnografiya, bu endi on doquz asır, yigirmi asırları, doğrumı? Ve bu kerçekten de doğru olur edi, asıl da böyle şeer memurları da buna ciddiy baqmalı, men bellesem. Ve, elbette, halqımız tarafından da buna pek muqayt olmaq kerekmiz. Kalga Sultan sarayı olğan yeri, bu bizim tarihiy yerimiz. Biz ümüt etemiz, inşalla, yani kelecekte, elbette ki, bu mesele çezilir ve o yerde böyle ciddiy bir bina, müzeyimiz olurmı ya da Kalga evelden olğan öyle o proyektke köre Belkim de Kalga Sultan orada peyda olur, inşalla, diye. İnşalla, amma ilk evelâ başta bu qazılar ve araştırmalar yapılmalı. Anda cami de bar edi, Mengli Giray hanıñ camisi. Ebet, Mengli Giray hanıñ camisi de bar edi anda, doğru. Anda çoq şeyler bar edi aslında ve o tarihiy vesiqalarğa köre olar episi bar aslında, amma nesi qaldı, tek bu qazıntılarnı devam etip, bu şeylerni, eksponatlarnı çıqarıp, o yerde. Safiye hanım, bağışlarsıñız, men sözüñizni kestim, Zenife hanım. Anda öyle qazıntılar yapılğandan soñ eşyalar tapıla bilirmi ya da temeller tapıla bilirmi? Çünki on doquzıncı, on sekizinci, on doquzıncı asır anda pivzavod quruldı, tsisternalar qoyuldı. O vaqıt Bu topraq qarışıp, anda bir şeyler qala bilirmi, sizince? Elbette, bu problem bar, kerçekten de. On doquzıncı asırda anda pivzavod qurulğan edi, amma tarihçiler yazğanı kibi, on sekizinci asırnıñ soñunda, bunda Rusiye askerleri kelgen zaman, Olar o binalarda yerleşe, yerleşken ediler. Ondan soñ pivzavod qurul, böyle bir yazılar da bar. Ondan soñ pivzavod quruldı ve kerçekten de anda böyle bir, ebet, işler alıp barıldı ki, pek çoq bu, bu saraynen bağlı şeyler coyuldı. Amma nasıl olsa da, arheologlarımız pek böyle bir tecrübeli ve olar bileler nasıl ve nasıl, qaysı yerlerde onı qıdırmaq İlle kerek. taparlar. Ebette, temeller endi tapıldı, endi körüne. Demek, onı devam etmek kerek de, inşallah, bu bütün bunı fundamenti, eger de temeli körünse, demek, aytmaq mümkün ki, bu, ebette, bu yer, kerçekten de bu yer ve oña bağlanmaq kerek. Safiye hanım, Böyle bir sualim peyda oldı. Yani siziñ müzeyiñizde, şimdi çalışqan müzeyimizde eñ böyle qıymetli eşya, barmı öyle bir şey? Belkim de ilvan olur, ya da bilmeyim, bir anter, nasıl eksponat siziñ içün eñ qıymetli ve aslında qırımtatar milleti içün bugün eñ qıymetli, öyle bir şey barmı? Bu pek qıyın sual, Senife hanım, çünki, elbette, müzeyciler içün er bir eksponat pek qıymetli. Ebet, şübesiz. Fotografiya olsun, böyle bir vesiqa olsun ya da böyle bir eşya olsun, nağış olsun. Quyumcılıq kollektsiyamız pek zengin, nağış, elbette, bizim ustalarımız yapqan işleri pek meraqlı, böyle bir er bir taraflama. On sekizinci, on doquzıncı asırnıñ birinci yarısına bağlı. Meselâ, öyle bir nağışlar bar ki, anda duvalar nağışlanğan, qarınca duvası ve tap senesi de bar, 1829, o da nağışlı kösterilgen. Ve, elbette, bular er, er biri ayrı böyle bir qıymetni kese ve ayırmaq pek qıyın menim içün. Meselâ, vot keçken seneleri biz bir qaç sene evel Bizim belli, meşur artistimiz, oyuncımız Hayri Mirzadeniñ, onıñ aslı öyle bir, ona halq tarafından, Veli İbraimov o zaman onı yardım etken edi yapmağa ve halq artisti unvanı bermek içün vesiqalar Moskvağa yollanılğan edi. Bu 1922 mi, 23 senesi. Ve o vesiqalar neçündir anda böyle bir sozuldı biraz kelmek, qaytıp kelmesi, amma bizimkiler beklemediler ve halq özü böyle bir toplanıp da, kimde evde neler bar, altın şeyler ve topladılar ve ayrı böyle bir medal kibi bir şey yaptılar ve anda es böyle bir em yazılmış, Hayriye Emirzade, halq artisti. Ve o medal müzeyde bar. O medal şimdi müzeyde saqlana. Maşallah. Elbette, bu, böyle bir şeyler bar, meselâ. Altın Ordu devrige keçsek, keçken sene pek meraqlı, pek güzel. Qazılar alıp barıldı ve anda da bu mimarcılıqnıñ parçaları öyle bir güzel ki, tap on üçünci, on dörtünci asırğa, on dört, on beş asırğa bağlı boyalarnen, meselâ, nasıl bu yapılğan ve örnekleri nasıl güzel edi, onı körseñiz, yıldızlar bar, çevre böyle bir lâleler bar. Ve sırğalar tapıldı anda, ası da böyle bir iç iç kimse beklemez ediler, tap Mark Grigoryeviç Kramarovskiy özü şaşıp qaldı. Ve böyle bir biz de quvandıq, çünki müzey endi bizimki ve bu eksponatlar da bizimki demek olmaq kerek, olmaq demek mümkün. Ve qısmet olsa, elbette, bu işler devam eter ve daa meraqlı-meraqlı yañı-yañı eksponatlar toplanır. Müzeyge böyle bir seçmege iç aytıp olamam. Keramika tarafından alsaq, meselâ, illeri böyle bir 20 seneleri ayrı arteller qurular ediler ve anda da bizim ustalarımız güzel-güzel şeyler yapar ediler. Onıñ da nümüneleri müzeyimizde bar. Çoq-çoq böyle örnekler ile bağlı, böyle bizim cenkte iştirak etken insanlarımız aqqında pek meraqlı malümatlar bar. Ve muzıka aletleri dediler, Qırımtatar müzeyinde eñ balaban böyle bir kollektsiya muzıka aletleri ile bağlı bar. Ve çoq-çoq daa başqa vesiqalar. Çoq sağ oluñız. İşte, Safiye hanım, siz o qadar güzel böyle eksponatlarnı bizge añlattıñız. Keliñiz, bizim seyircilerimizge de olarnı taqdim eteyik. Şimdi azırlanğan güzel bir levhanı seyir etseñiz, sayğılı seyircilerimiz, Bir siz, parçaçığını. Ebet, bir qısqa, küçük parçacığını müzeyde nasıl dülber şeylerimiz, bizim milletimizge ait olğan eksponatlarnı köre bilesiñiz. Buyurıñız. Kerçekten, seyircilerimiz, Safiye hanım, köremiz ki, bizim medeniyetimiz o qadar zengin ki, ve sizge büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz, çünki bu eşyalarnı, bu vesiqalarnı toplap, milletimizge, kelecek nesilimizge saqlap qalmaq içün bayağı iş yapasıñız. Bu kerçekten büyük bir iş demek mümkün. Ve, Safiye hanım, azçıq bir kompliment aytayım. Buyur, buyur. Çünki, elbette ki, tarih öyle şey, vaqıt keçkenden soñ er, er bir insan ya da kire tarihke, ya da kirmey tarihke. Ve bilemiz ki, Yaqup Kemal Şarq müzeyiniñ müdiri, Üsein Bodaninskiy Bağçasaray müzeyiniñ müdiri, bugün, ale bugün olarnıñ adları aqlımızda yañğıray, maqaleler yazıla, araştırmalar yapıla, şeerlerimizde, köylerimizde soqaqlarnıñ adları qoyula ve kerçekten bir vaqıttan soñ Ümüt etemiz. Ümüt etemiz, siz de, bizim halqımız siziñ yapqan işleriñizni öyle Unutmaz. Qıymet kesip unutmaz, elbette ki, er vaqıt sizni yapqan işleriñizni hatırlar. Dep tüşünem. Sağ oluñız, Allah razı olsun, ebet. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, afsus ki, bizim endi programmamız soñuna yetti. Bir yarım saatimiz o qadar tez keçti ve daa çoq qonuşılacaq mevzularımız bar edi aslında, Safiye hanım. Amma kene de bizim seyircilerimizge siziñ tilekleriñizni almağa ister edik. Buyurıñız, aytıñız, yani vatandaşlarımızğa Ne aytmağa ister ediñiz? Ay, vatandaşlarımızğa, vatandaşlarımızğa, elbette, birinciden sağlıq tiler edim ve öz medeniyetine ve tarihına muqayt olsunlar. Kerçekten de böyle müzeyimiz olsun, teatromız olsun, kitaphanemiz olsun, erinmesinler kelmege ve bu şeylerni ögrenmege ve körmege. Çünki şimdi, elbette, böyle em balalarımız çoq internetnen bağlılar, amma o, bu predmetlerni böyle canlı körgende tam başqa duyğular peyda ola, kerçekten de. Ve bizim ustalarımıznıñ şeylerini baqqanda kene ayrette qalasıñ ve ğururlanasıñ. Kerçekten de, biz epimiz ğururlanmaq kerekmiz öz medeniyetimiz ve tarihimiz ile. Ondan soñ illerige ketermiz ve ümüt etemen ki, bizim halqımız öz müzeyine sıqça kelir ve bizge de qol tutar ve biz de elimizden kelgenin yapmağa, elbette, tırışacamız ve yaparmız, dep ümüt etem. Sağ oluñız, pek meraqlı suhbetiñiz içün teşekkür bildirem. Er daim müzeyimizde beklermiz sizni. Sağ oluñız, Safiye hanım. Kerçekten güzel bir suhbet, qonuşma oldı. Tarihımız aqqında ve asabalığımız aqqında. Sizge büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz kelgeniñiz içün ve kelecekte yeni binalarda, yeni bir sergilerde siznen birlikte körüşmege Allah nasip etsin. Elbette. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Bir millet keçmişini unutsa, kelecegi yoq ola aslında. Keliñiz keçmişimizni unutmayıq, kelecegimiz parlaq olsun ve müzeylerimizni, kitaphanelerimizni ve teatrimizni ve elbette ki camilerimizni unutmayıq, o yerlerge daima barayıq ve bütün bizim bu mirasımıznı saqlap yaş neslimizge saqlap ketireyik. Ve şimdi biz, Safiye hanım, sizler içün ve bizim seyircilerimiz içün güzel bir böyle muzıkalı bahşışnı azırladıq. Güzel bir yır, Edip Bağçasaraylı bizim yırcımıznıñ icrasında. Keliñiz, ep birlikte onı diñleyik ve körüşmek üzere. Sağlıqnen qalıñız. Ömürim kervan kibi keçe közüm ögümden. Balalıqta ösken yerim çıqmay esimden. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Bağçasaray aralıqları yaşlığım siznen bağlı. Alçaq yüksek evleriñiz aqlımda qaldı. Sırlı çeşme savusqan, Şabalta aşlıq bazar. Olmasa.